A very good evening to all of you. আমি ঋগবেদিক এজ চাই আছিলো ঋগবেদিক এজ বহুতখিনি কথা গম পালো ঋগবেদিক এজৰ পটাৰী বিষয়ে আপোনালোকে কি জানে কেনেকুৱা ধৰণৰ পটাৰী ঋগবেদিক এজত লৈছিলে মানুহবিলাকে প্ৰচলন আছিলে PGW very good আৰু ঋগবেদিক মানুহবোৰ বহুত ভাল খেতি কৰিছিলে yes or no agriculturist asile teolok agricultural economy asile yes or no yes so maje maje ahise pastoral economy asile question na cattle khaisile cattle bikri korisile cattle karone gajia lagisile hoine so pastoral asile right aru bahut caste divided society asile niki ne tribal asile tribal asile egalitarian asile caste divided society পিছলে হবগে কাস্ট আৰম্ভ হোৱা টাইপ হৈছিলে কিন্তু কাস্ট সিস্টেমটো এস্টাবলিশ ইমান ভালকে হোৱা নাছিলে ঋগবেদিক আমি লেটাৰ বেদিক ফেজতে আমি কাস্ট সোসাইটিটো একেবাৰে গভীৰকে পাম আৰু সো আমি সবতকে ইম্পৰ্টেন্ট গড কি আছিলে বিষ্ণু আছিলে নে শিৱা আছিলে সবতকে ইম্পৰ্টেন্ট গড আছিলে ইন্দ্ৰা Mother goddess puja korisile niki mother goddess no mother goddess puja kora nasile yes eblage hudibo aru apnaloge ebu pura clear hoy gise etia ami agbarhu ami gods goddesses pohi asilu we also find some female divinities asile such as Aditi aru Usha who represented the appearance of the dawn. ঠিক আছে female divinities asile Aditi aru Usha aru represented appearance of dawn. But they were not prominent in the time of Rig Veda. So ealoko apnaloge mother goddess boli technically kobo pare mother goddess hoy kintu tealoke man prominent nasile in the time of Rig Veda. In the patriarchal amar society to patriarchal asile hoine patriarchal setup of the period the male gods were far more important than female the dominant mode of worshipping the gods was through recitation of prayers and offering of sacrifices sacrifice asile kintu mainly prayer recite korisile পিছলে sacrifice to বেছি important হৈ যাবগে sacrifice কেনেকুৱা বলি দিয়া বলি বিধান prayers played an important part in Rigvedic times prayers main asile sacrifice asile যদিও ইমান sacrifice to এনেকুৱা ধৰণৰ নাছিলে অকল কিবা কিবি বস্তু অগ্নি দিয়াটো আছিল আৰু both collective and individual prayers were made so spiritual hanti karone prayer korisile ne kihor karone prayer korisile teoloke spiritual hanti karone prayer korisile ne material bostu pabole prayer korisile ki bhabe apnaloke Rigvedic Aryans okole nijo atmar hanti karone puja korisile ne material bostu suns aru ball ityadi pabole material bostu pabole puja korisile teoloke atma ityadi kotha teolok concept to ami pisothe pam atma paramatma atmar hanti enoko bostu pisole pam originally every tribe or clan was the votary of a special god it seems that prayers were offered to gods in chorus
by the members of whole tribe. So apne Vedic mantras bu apne hunise je chorusot sobe whole tribe to e chorusot prayer to gaয় যেনেকে আমাৰ এতিয়াও আপোনালোকে দেখিব কোৰাছত মানুহবিলাকে নাম কীৰ্তন কৰে নহয় প্ৰেয়াৰ কৰে নাম লয় so তেনেকুৱা কথাটো this also happened in the case of sacrifices Agni and Indra were invited to partake of sacrifices made by the whole tribe গোটে ট্ৰাইবে একেলগে মিলি পূজা পাতল কৰিছিলে offerings of vegetables barley etc were made to gods but in Rigvedic times the process was not accompanied by any ritual or sacrificial formula so এনেকুৱা নহয় একো ritual বা sacrificial formula এনেকুৱা বিধানবোৰ নাছিলে kind of simple আছিলে just prayer কৰিছিলে আৰু vegetable এইবিলাক দিছিলে খাবলে অগ্নি দিছিলে simple asile at this stage the magical power of the word was not considered important mane mantra to hoise magical power of words je at a particular formation of words jodi bare poti chant kori jay tetia hetu ekdom magical power di dibo apnar কাৰ্যটো সিদ্ধি হৈ যাব এনেকুৱা ধৰণৰ কথা নাছিলে সবে জাস্ট ইন্দ্ৰক পূজা কৰিছিলে ইন্দ্ৰক প্ৰেয়াৰ কৰিছিলে যে ইন্দ্ৰ দেৱতা আপোনালোকে আমাক লৰা দিয়ক বেছি কাউজ দিয়ক এনেকে ধৰণৰ মেটেৰিয়েল গিফটছৰ কাৰণে পূজা কৰিছিলে a magical power of the word to later Vedic times ote mantra ityadi bu ahise why did people worship gods in the time of Rigveda they did not worship gods for their spiritual uplift or for ending the miseries of existence dukh atora bole ba atmar hanti karone enokwa karone puja nokorisile they asked mainly for praja child mane children pashu cattle foodor karone puja korisile khabole dibo aru bhagwan ধন সম্পত্তি ওয়েলথৰ কাৰণে পূজা কৰিছিলে হেলথৰ কাৰণে পূজা কৰিছিলে তো আমাৰ মানুহবিলাক আছে নহয় এক্সামৰ আগত পূজা কৰে এক্সামটো ভাল হ'বলে তো তেনেকুৱা আৰু এক্সামৰ আগত ভগৱানক চিনি নাপায় এক্সাম অহাৰ লগে লগে একদম পুৰা ধাৰ্মিক হৈ যায় পুৰা সো ঋগবেদিক এজ আমাৰ শেষ হৈ গ'ল আছে নি তেনেকুৱা মানুহ occasionally ভগৱানক মনত পেলোৱা লাফিং স্মাইলি দিয়া কেজনে হয় যেন লাগিছে তো ঠিক আছে এইটো চাওক early Vedic period আৰু later Vedic period আপোনালোকে এইটো পুৰা জানে এতিয়া early Vedic period ক'ত আছে হাৰাপ্পা মহেঞ্জোদাৰো ঠিক নাই হাৰাপ্পা এইডোখৰ জেগাতে মানুহবোৰ আছিলেগে land of 7 rivers হয়নে তাৰ পিছত আস্তে আস্তে মানুহবিলাক এৰিয়ান্স বিলাক তললে আহিলে এই যে গেঞ্জেটিক যেটো দোআব গেঞ্জি গংগা যমুনা এই ডখৰ জেগাত এতিয়া আহিলে লেটাৰ ভেদিক পিৰিয়ডত এই পিকচাৰখন চালে আপোনালোকৰ পুৰা কনসেপ্ট ক্লিয়াৰ আৰ্লি ভেদিকত কোট আছিলে আৰু লেটাৰ ভেদিকত কোট আহিছে ঠিক আছে তাৰপিছত এখন পিকচাৰ এবাৰ চাই লওক সৰস্বতী ৰিভাৰখন দেখিছেনে সৰস্বতী এখন লুনি এতিয়াও আছে ৰিভাৰখন দৃশাদৱতী বুলি এখন ৰিভাৰ আছে দৃশাদৱতী আৰু এয়া যমুনা এয়া গংগা আৰু এয়া সৰায়ু এতিয়াৰ নামটো কি সৰায়ু অযোধ্যাৰ কাষেদি বৈছে সৰায়ু এতিয়াৰ নামটো কোনবা ক'ব পাৰিব নেকি কি ৰিভাৰ হয় এখন কালি ৰিভাৰ হয় আৰু কিবা নাম আছে নেকি
ঘাগৰা নেকি এখন ঘাগৰা ঘাগৰ নে ঘাগৰা কি হয় সেইখন yes এয়া পুৰু পুৰু দেখিছে নে তাৰপৰা ইয়াত যদু বংশ একচুয়ালি ইয়াত আছিলে তাৰ পৰা ইয়ালে আহিলে সেইকাৰণে আপোনালোকে যদুটো কেতিয়াবা ইয়াতো দেখিব তাৰপিছত ইয়াতো দেখিব যদু বংশৰ যদু কুলৰ কোন আছিলে জানে নেকি কোনোবাই যদু কুলত কোন আছিলে কৃষ্ণ সো আমি এটো জানো কৃষ্ণ লাষ্টত ন দ্বাৰকাত আহিলে যে তো সেইকাৰণে যদুটো ইয়াতো দেখিব কনফিউজ হৈ নাযাব আপোনালোকৰ মাইথোলজি অকমান জ্ঞান আছে মানে অলৰেডি এই পুৰু বিলাকে বেটল অফ 10 কিংছত আছিলে নে নাছিলে বাৰু পুৰু সকল আছিলে পুৰুৱে কাৰ লগত ফাইট কৰিছিলে ভাৰতা অকলে পৰাস্ত কৰিব পাৰিলে নে নোৱাৰিলে লাষ্টত 10টা কিং মিলি পিনে ৰজাজনৰ নাম মনত আছে নেকি কিবাকে ভাৰতৰ ৰজাজনৰ নাম কি আছিলে very Kuru is equal to Kuru বঢ়িয়া এতিয়া আমি এই later Vedic phase বহুত important transition to state এতিয়ালৈকে state বোলা বস্তুটো আহাই নাই state formation ঠিক আছে আৰু social formation এইখিনি কথা আমি দেখিম expansion in the later Vedic period 1000 to 600 BC আৰু 1000 BC পৰাই iron আহিব ধৰিলে আৰু ভালকে The history of later Vedic period is based mainly on the Vedic texts which were compiled after the age of Rig Veda. Next second. The history of later Vedic period is mainly based on Vedic texts which were compiled after the age of Rig Veda. Rig Veda pisot compiled hoise jihokol the collections of the Vedic hymns or mantras were also known as Samhita. So Rig Veda Samhita is the oldest Vedic text on the basis of which we have described the early Vedic age. Eto ami jano. For purposes of singing, gabole, the prayers of Rig Veda were set to tune. Hur logai dise. Aru modified collection was known as Samaveda Samhita. Samveda Samhita. So Samveda Samhita para Samagit. তাৰপিছত সংগীত এটা গম পালে নে সংগীতটো কো পাৰিলে সংগীত নামটো সমবেদাৰ পৰা সমবেদা কাৰণ কি তাত সিঙ্গিংৰ কাৰণে টিউন কৰি লৈছিলে সুৰ দি দিছিলে ঋগবেদাৰ প্ৰেয়াৰ্স বিলাক যেতিয়া সুৰ দি দিলে তেতিয়া কি নাম হ'ল সমবেদা সংহিতা বুলিও কয় বা samhita বুলিও কব In addition to the Samaveda, in post-Vedic times, two other collections were composed. These were Yajur's Veda Samhita and Atharva Veda Samhita. So later Vedic jihokol Samhita asile, hey tinikhonor naam ebar likhi lok. Ki hoy? Samved, tinikhon Ved ase, Yajur Ved, aru Atharva Ved. Samaveda ki ase tune Rig Vedic jiblak prayers ase heblak tune di dise Sama Yajur aru Atharva
Etia Yajurveda ki thake tat contains not only hymns hymns but also rituals which have to accompany their recitation. Rituals মানে ধুতি পিন্ধিব লাগিব নে নালাগে মানে এনেকুৱা কথাবিলাক কোনে কি পিন্ধিব লাগিব কি হাতত ল'ব লাগিব এই ৰিচুৱেলছ বিলাক which have to be accompany their recitation. তো ইয়াৰ আগতে ঋগবেদাত ইমান ৰিচুৱেলছ নাছিলে but এতিয়া ৰিচুৱেলছ বোৰ আপোনালোকে পাব. The rituals reflect the social and political milieu in which they arose. The Atharva Veda contains charms and spells to ward off evils and diseases. So mantra bookot ase, Atharva Vedat ase. Its contents throw light on the beliefs and practices of the non-Aryans. So non-Aryans e likha buliu koy. Atharva Veda khon. The Vedic Samhitas were followed by the composition. Vedic Samhita bu likhar pisot, Ved khini pisot, a series of texts known as Brahmanas. Brahmanas bu rahise. These are full of ritualistic formula and explain the social and religious aspects of rituals. So Brahmanat ekunai gute rituals ase aru. Amok tu ritualot ki koribo lagibo, onnoproshonot ki koribo lagibo. Baki koina danot ki koribo lagibo enuka gute rituals bilak ase. All these later Vedic texts were compiled in the upper Gangetic basin in circa 1000 to 600 BC. So hetu ami gom palu 1000 to 600 BC etu termoke koa hoise later Vedic age. In the same period and in same area, digging and exploration have brought to light nearly 500 sites inhabited for the first time. Etia ami ya digging koi paisu je 5 kota site bahut sites paise. Aru ebilakok ki koa hoise painted greyware sites. Eitu apnaloke jane. Later Vedic sites bilakok painted greyware sites boli koise. Because they were inhabited by people who used earthen bowls and dishes. So dish to ahi goise etia. Agote dish nasile nohoy copper age. Etia dish ahi goise made of painted grey pottery. Painted grey pottery ebar photo khon sai diok. Painted grey pottery bilak kenukwa asile. Eya painted grey pottery. Agote apnaloke dekhile. They also used iron weapons. Iron weapons use koribo dhorile eta later Vedic phase ot. Iron weapon use kora loge loge teoloke aru beshi protapshali hoy gol. With the combined evidence from the later Vedic text and PGW iron phase archaeology, we can form an idea of the life of the people in the first half of the first millennium BC in western Uttar Pradesh and adjoining areas of Punjab, Haryana, aru Rajasthan. So ami ekhini pra ami PGW sites mane amar later Vedic age or kotha gom pao. The texts show that Aryans expanded from Punjab over the whole of western Uttar Pradesh. Etia ei picture khon ebar logote sai lok. Kuru ami janu puru yat puru asile yat bharata asile to puru bharata mili pine kuru hoy gol. Apa ekhon dise panchal kuru aru panchal log hoy pine ei dangor area ata teoloke rule kori thakibo. Dangor kingdom ekhon banabo. Apa ekhon dise kosal. Kosal to efale eastern Uttar Pradesh boli kobo kosal. Tar pisot dekhibo apnaloke videha. Ebu important ekita kosala videha pai thakibo. Ekane mon kori lok ki hoy. Videha kot ase etu. Videha area to dekhise ne kot.
এতিয়া বৰ্তমান কি এৰিয়া হয় বিদেহা য'ত আছে বিহাৰ হয় yes আৰু এই যে এখন হৈছে গংগাৰ তলত এখন ফেমাস জেগা আছে এখন পিছলে ডাঙৰ হ'ব এতিয়া ডাঙৰ হোৱা নাই মগধা দেখিছেনে এয়া কাশী তাৰপিছত দেখিছে অংগৰ পৰা আহিছে বংগ হয়নে অংগ ৰাজ্য দেখিলে আপোনালোকে তাৰপিছত এয়া বানসটো আপুনি চিনি পায় এইফালে গান্ধাৰ এৰিয়াটো আপোনালোকে জানেই গান্ধাৰী বুলি কৈছে এখনক ইয়াত গান্ধাৰ এৰিয়া আমি পাম পিছতকে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো কুৰু পাঞ্চাল কোশাল বিদেহা মানে নৰ্থ বিহাৰ মগধা হৈছে সাউথ বিহাৰ অংগ মানে হৈছে এতিয়া ওয়েস্ট বেংগল ঠিক আছে সৰস্বতী ৰিভাৰ ইয়াত আছে সবে চালেনে সবে মন কৰিলে yes Western Uttar Pradesh covered by Ganga, Yamuna, Doab. Etia, Bharatas are Purus. The two major tribes combine korile. Teonuke merger hoy gol teonukor. And thus form the Kuru. Eto ami janu. In the beginning, they lived between the Saraswati and Drishadwati. Drishadwati eta tributary হয় না আমি চালো অথনি হেকানে প্ৰথমতে হেডখত আছিলে just on the fringe of the Doab soon the Kurus occupied Delhi and upper portion of the Doab পিছলে তললে গুছি আহিলে আৰু হে এৰিয়াটো কি বুলি জনা গল কুৰুক্ষেত্ৰ কুৰু সকলে যত আছিলে কুৰুসকলৰ যেটো ক্ষেত্ৰ এতে কুৰুক্ষেত্ৰ or the land of the Kurus gradually they coalesced Doab এনেকে ৰিভাৰ এখন গৈছে এই এৰিয়াটো কব Doab দুখন ৰিভাৰৰ মাজৰ জায়গাটো হৈছে Doab প্ৰথমতে এডখত আছিলে পিছলে এডখলৈকে আহিব ধৰিলে Doabৰ ঠিক আছে ক্লিয়াৰ হ'ল কথাটো আৰু আপোনালোকে Doabবোৰ সদায় পাই থাকিব কাৰণ কি এই Doab বিলাক হৈছে বহুত ফৰাইগা আৰু এই Doab বিলাকতে হ'ব ফাইটস এই Doab বিলাকৰ পজিশনৰ কাৰণে হ'ব ফাইটস কাৰণ কি Doab যি সকলে পায় তেওঁলোকে ধনী হ'ব পাৰিব তেওঁলোকৰ ৰিসোৰ্সেস হৈ যাব সো যত কৃষ্ণা গোদাবৰী Doab ফাইটিং চলিয়ে থাকিব তাত গংগা যমুনা Doab ফাইটিং চলি থাকিব তেনেকে যত Doab আছে আৰু কেটামান Doab আছে তাৰ কাৰণে সদায় ফাইটিং হ'ব Gradually they coalesced with a people called Panchal আপোনালোকে চিনি পায় Panchal সকলৰ লগত মিলি পিনে তেওঁলোকে middle portion of Doabত ৰাজত্ব কৰিব ধৰিলে The authority of Kuru Panchal people spread over Delhi and the upper and middle parts of the Doab. They set up their capital at Hastinapur, situated in the district of Meerut. So Hastinapur বিষয়ে আমি জানো Hastinapur ৰাজধানী আছিল কাৰ ৰাজধানী আছিল Kuru plus Panchal পিছলে মিলি গল আৰু কুৰুটো ভিতৰটো আকৌ ভাৰতা আৰু পুৰু হুমাই আছে নহয় ভাৰতা পুৰু তাৰপিছত Panchal is equal to Kuru বুলি আমি ক'ব পাৰো তেনেকুৱা The history of the Kuru tribe is important for the battle of the Bharata which is the main theme of the great epic called Mahabharata so Kuru history হৈছে Mahabharata history This war is supposed to have been fought around 950 BC
আপোনালোকে এতিয়া গম পালে যে মহাভাৰতা ওয়াৰটো কেতিয়া ফাইট কৰিছে বুলি কৈছে 950 BC এটো ঋগবেদিক কালত হয় নে লেটাৰ বেদিক 950 BC তো এটো ক'ব লাগিব Later Vedic period হৈছে 950 BC. Later Vedic 1000 পৰা আৰম্ভ হৈ গৈছে নহয়। So 1050 years of পিছতে Battle of Kurukshetra হৈছে। Between কাৰ মাজত হৈছে কৌৰৱা আৰু পাণ্ডৱা। কৌৰৱা পাণ্ডৱা কাৰ আছিলে কোনটো কুলৰ আছিলে? Both belong to the Kuru clan. একেটা বংশৰ কুৰু বংশৰ কৌৰৱ আৰু পাণ্ডৱ As a result, practically the whole of Kuru clan was wiped out. Gute Kuru bonghotu safa hoy thakile. Excavations at Hastinapur. Ami history pohile mane ami excavations to he guruto dim. Kitabot ki likha ase hetu nohoy. Excavation ka kitabot interpolation hoy jay. Interpolation hoy jay. Besi besi ke likha. Exaggeration hoy jay. Hoyne? So 10 টা হাতি থাকিলে 1000 হাতি আইছিল বুলি কৈ দিব Excavations at Hastinapur datable to 900 BC আৰু 500 BC ভিতৰত have revealed settlements and faint beginnings of town life but they do not at all answer the description of Hastinapur in the Mahabharata Mahabharata jitu Hastinapur description দিছে হেতু ডেসক্ৰিপচন আমি পাব নোৱাৰো কাৰণ কি ফেইন্ট বিগিনিংস অফ টাউন লাইফে আমি দেখি পাও তাত তা যিবোৰ এক্সকাভেশন কৰি উলাইছে হেবিলাকৰ পৰা কি কাৰণ মহাভাৰতা because the epic was finally compiled much later in about 4th century AD আমি এটো প্ৰথম পঢ়িছিলো প্ৰথম দিনে 400 AD লিখা গৈছিলে ফাইনাল এটা ভাবি চাওক হৈছে 950 BC ইমান বছৰ পিছত কম্পাইল হৈছে মহাভাৰতখন 950 BC আৰু 400 AD মাজত কিমান গ্যাপ আছে অংকটো কৰিব লাগিব 1350 মানে প্ৰায় 1400 বছৰ মানে আপোনালোকে যদি এতিয়া 800 নহয় 600 AD ৰ বস্তু এটা লিখে কেনেকুৱা হ'ব কিমান পুৰণা হ'ব ন তো 1400 বছৰ প্ৰায় পিছত মহাভাৰতখন লিখিছে ঘটনাটো হৈছে 950 আৰু 1400 বছৰ যেটো ডেভেলপমেন্ট হ'ল when material life had advanced much তো হে advanced material life ৰ কথা লৈ পিনে আগৰ কথাখিনি লিখি দিলে হে কাৰণে তেনেকুৱা হ'লগে In later Vedic times, people hardly knew the use of burned bricks. Kintu Hastinapur jitu bordana dise, that burned bricks or bordana dise, into later Vedic kalot burned bricks napaisile manhubilake. Hoyne? So hekane ami kom pao je jikhon kitabot likha ase aru jitu archaeologist finding hoise tar mazon mil kom ase. The mud structures that have been discovered at Hastinapur could not be imposing and lasting. Mud structure apni 4 tala 5 tala building to banabo nware. From traditions, we learn that Hastinapur was flooded and the remnants of the Kuru clan moved to Kaushambi near Allahabad. So, ji Kuru bongkhor ji hokol basi asile, teoloke Kaushambi le gusi gol Allahabad usorat. The Panchal kingdom, which covered modern districts of Bareilly, Badaun, Farrukhabad, is famous for its philosopher kings and Brahmana theologians. Philosopher kings, পঢ়াশুনা কৰা ৰজা ক'ত পাইছিলে পাঞ্চাল কিংডমত পাইছিলে তো এটো এনে লিখি থব পাৰে আৰু মন গলে ইয়াৰ প্ৰশ্ন মই তেনেকে দেখা নাই বাট আপোনালোকে লিখি থব পাৰে ফিলসফাৰ কিংস ক'ত আছিলে পাঞ্চাল কিংডমত আছিলে Bareilly, Badaun, Farrukhabadot, এতিয়া district বিলাক পৰে Towards the end of the later Vedic period, around 600 BC, 1000 to 600 BC. So later Bhagole, the Vedic people spread from Doab further east to Koshala in eastern Uttar Pradesh. Koshala pisot ki pai, hetu kok apnaloke.
কোশালাৰ পিছত কি পায় মাগধা yes কিন্তু মাগধা ওপৰত মাগধাখনটো তলতে আছে বিদেহা very good so পিছলে মানুহবোৰ কোশালালৈ গুচি গ'ল Vedic people বিলাক এফালে আহি আছে আৰু and Videha in North Bihar Kosala aru Videha le ahi gol although Kosala is associated with the story of Ram he is not mentioned in Vedic literature so Vedic literature ot Ramar kotha mention e nai thik ase in eastern Uttar Pradesh and North Bihar the Vedic people had to contend against the people who used copper implements. Aru kenukwa dhoronor pottery, black and red earthen pots. So PGW manhu bilake log pale black and red earthen pots, copper implements used kora. In Western Uttar Pradesh, they possibly came up against the people who used pots of ochre or red color and copper implements. So copper age of manhu log pale Western Uttar Pradeshot, Eastern Uttar Pradeshot kag log pale black and red pottery use kora manhu bilakok mane telke Chalcolithic people log pale Chalcolithic people Eastern UP aru Western UP kag log pale copper age of manhu bilakok So আমি জানো Chalcolithic people bilake black and red pottery use korisile aru copper age manhue ochre color pottery use korisile They had been living there from about 1800 BC So 800 বছৰ তেওঁলোকে তাৰ আগত আহি গৈছে They possibly also encountered thin habitations of people using black and red ware It suggested that a few places they came against the rulers or users of late Harappan culture. Late Harappan culture manhu log paisile. Ebila apnare nije andaz koi gole hoye yapar proshno hudiboi nware. But these people seem to represent a conglomerate culture which cannot be characterized as purely Harappan. Purely Harappan bilaku biliu kobo nware. Harappan civilization by the way ketia he onto porisile. Harappan civilization kete hek hoisile bili koise 1750 BC is the correct answer Whoever be the opponents of later Vedic peoples evidently did not occupy any large and compact area and the number in the upper Gangetic basin does not seem to have been large besi manhu nasile The Vedic people succeeded in the second phase of their expansion because they used iron weapons and horse-drawn chariots. Etia, ei je ji hokol copper age manhu asile ba Chalcolithic age manhu asile teolokor population to kom asile why kya population kom asile Eto kobo lagibo The Vedic people succeeded in the second phase of their expansion because they use iron weapons and horse-drawn chariots. No sense of hierarchy. Hekane population to kom. Nahoy. Tatko bhal explanations ki hobo pare. Child and female mortality more, yes. Aru eta kotha. Food to kom hobo no. Food utpadon kom hobo. So food khabo napaye manhu mori jabo no. Besi food nohole mane. So kom food diya thoka ke manhu kita thakibo aru. Strong manhu kita. Man besi utpadon koribo nowarisile nohoy. So utpadon ketia hobo? Jetia khwabo paribo no. Food available jetia hobo. Apnai dekhise kot apna Ganga Yamuna area to jitu delta sorry ama alluvial plains bilakot
প্লেইনছ বিলাকত আপোনাৰ পপুলেশ্যন বেছি তাত খোৱাবলৈ ইজি ফুড বেছি আছে বাংলাদেশত ফুড বেছি আছে ইমান ডেল্টা এৰিয়া হয় ফাৰ্টাইল এৰিয়া হয় সো হেতু কাৰণে খোৱাবলৈ ইমান কষ্ট নহয় এই কাৰণে পপুলেশ্যন বেছি পপুলেশ্যন খাব নোৱাৰিলে মৰ্টেলিটিটো হাই হৈ যাবই ঠিক আছে কেলে হ'ব কাৰণ কি বেমাৰ হলে ফুড নাপালে বেছি ভালকে তেওঁলোকে উইক হৈ পিনে মেল নাৰিশ হৈ পিনে মৰি যাব হয়নে সো ফুড ইজ ডাইৰেক্টলি ৰিলেটেড টু IMR আৰু MMR so as civil servants eto apnalok bahut important apnalok public distribution or through food dibo manu bilakok in 1 or 2 years to come ekhin lege clear hol kotha khini manu bilakor map to clear hoy gol later vedic age or map to yes no the PGW iron phase culture and later Vedic economy. Ami agor economy to salu. Agor economy was only cattle. Etia ki hobo economy. Let's see. From around 1000 BC, iron was used in Gandhar in Pakistan. Gandhar apnale jane kot ase? Pakistanot ase. Iron implements buried with dead bodies have been discovered in good numbers. Good numbers of iron implements. They have also been found in Balochistan. Balochistan ko ase apnalage jane. Ekdam coast tot ase. Hagor osor. At about the same time, the use of iron appeared in eastern Punjab, western Uttar Pradesh, aru Rajasthan. Iron ahi goise 1000 BC. Welcome iron. Iron ne gote technology to change kori dibo. Excavations show that iron weapons such as arrowhead bu iron er bonwa hol and spearheads javelin jathi jungor mane header came to be commonly used in western Uttar Pradesh from around 800 BC. So 1000 BC 200 বছৰ পিছতো আৰু commonly use হ'ব ধৰিলে. With iron weapons, the Vedic people may have defeated the few adversaries. বহুত কম আছিল adversaries, হে তেওঁলোকক মাৰি কাটি শেষ কৰিলে. That may have faced them in the upper portion of the Doab. Kapar mic to on hoy ase. The iron axe may have been used to clear the forest. So iron axe se basic clear ko parile. Basic clear ko parile. Basic kheti ko paribo. Forest in the upper Gangetic basin, although because of rainfall ranging between 35 centimeter to 65 centimeter, this forest may not have been so thick hobo gina. Yes. So এই ম্যাপখন কিহৰ হয় distribution of painted greyware. So painted greyware কোনখিনি জায়গাত পাইছে এইখিনি জায়গাত পাইছে. So of course এইখিনি later Vedic period or হয়. Later Vedic age or হয়. So painted greyware site এইখিনি হয়. এয়া Kosambi Allahabadৰ ওচৰত. So rainfall ইমান বেছি নাছিলে এটো জায়গাত হে কাৰণে যিবোৰ ফৰেষ্ট হয় হেবোৰ বেছি ঠিক নাছিলে. Towards the end of the Vedic period, knowledge of iron spread in eastern Uttar Pradesh and Videha. Videha mane amar Bihar. Iron implements have been discovered in this area from 7th century BC, and the metal itself is called Shyama or Krishna Ayas in the later Vedic texts. Shyam ba Krishna Ayas mane hoise iron. Aru later Vedic textot mention ase etu. Aru normal Ayas mane ki hoy? Okol huda ke jodi paise Ayas tu
তেটা কি বুজাব কি বুজি পাব কপাৰ আৰু ব্ৰঞ্জ তো হৈছে IS very good although very few agricultural tools made of iron have been found there is no doubt that agriculture was the chief means of livelihood to the later Vedic people kiman important fact আপোনালোকে বুজিয়ে পাই গৈছে already agriculture iron tools বহুত কম পোৱা গৈছে কিন্তু chief means of livelihood for the later Vedic period কি আছিল agriculture later Vedic texts speak of 6 8 12 and even 24 oxen yoked to the plow হাল বাবলে 24টা বলদ গৰু মানে হালত লগাই লৈছিল বুলি কয় this may be an exaggeration অকন বহাই সহায় কোৱা না হ'ব এটো exaggeration হ'ব পাৰে plowing was done with the help of wooden plowshare use কৰিছিলে এতিয়াও কাঠৰ নাঙল দেখিছে নে আপোনালোকে wooden plowshare দেখিছে নে এতিয়াও আছে which would possibly work in the light soil of the upper Gangetic basin or light soil of wooden plowshare to enough hoy enough bullocks could not be available bor dangor kotha bullocks iman available kyo nohoy because of cattle slaughter in sacrifice bor dukhor kotha cattle slaughter hoy jay এতিয়াতো কাউ স্লটাৰটো এটা পলিটিক্সৰ কথা হৈ গল কিন্তু তেতিয়া কাউ স্লটাৰ হৈ গৈছিলে আৰু হেতু কাৰণে বৰ দিগদাৰ হৈ গৈছিলে স্যাক্ৰিফাইস হিচাপে গৰু বিচাৰিছিলে গৰু বলি দিয়া therefore agriculture was primitive but there is no doubt about its wide prevalence the Shatapatha Brahmana speaks at length about plowing rituals ene to brahmana bilage rituals kotha pate etia etu Shatapatha Brahmana to ki koise plowing rituals etu another important fact you must note it down etu apnar proshno dekhiboi airport ahise Shatapatha Brahmana ki ase plowing rituals ase according to the ancient legends Janaka the king of Videha Janaka father of Sita deutak asile no Janak aru Janak kor king asile king of Videha Biharor raja asile ঠিক আছে তো Biharor raja usorote Kosal ase তো neighbor biya patise aru Ram yar asile Sita yar asile hone ঠিক আছে so etu apnalogor clear hoy gol aji lent his hand to the plow to rozai kheti korise kenuka na kotha in those days even kings and princes did not hesitate to take manual labor korisile ajikaliও কৰে আপোনালোকে দেখিছে নে হেমা মালিনীয়ে খেতি কৰা দেখিছে আপোনালোকে ইলেকশনৰ আগত হেলিকপ্টাৰ আহি আৰু ঝাড়ু মাৰে তো আগৰ দিনত হসাকে কৰিছিলে খেতি এনেকুৱা নহয় Balaram নাম শুনিছে the brother of Krishna is called the Haladhar or the wielder of the plow হয়নে wielder of the plow Balaram in later times plowing came to be prohibited for the members of the upper varnas eto apnalok nijor karone apnaloke sauk monot rakhok nijor karone pisole plowing came to be prohibited mana koi dia hol napai boli kobo hoile napai rajai kheti kobol napai brahmanai kheti kobole napai enake kobo hoile so hetu apnalogo hotu hunise je তই ভালকে নক খেতি কৰিবি মানে ন হালুৱা হবি এনেকে হয়তো হওতে আপোনালোক ভয় খুৱাইছিলে কিতেবা কাবাক খুৱাইছিলে নেকি সো হেতু এটা বহুত বেয়া কথা কিন্তু এটা এভিল হয়
The Vedic people continued to produce barley, but during the period, rice and wheat became their chief foods, chief crops. That rice or wheat chief crop hoy gol. In subsequent times, wheat became the staple food of the people in Punjab and western Uttar Pradesh. For the first time, the Vedic people came to be acquainted with rice in the Doab. Vedic people rice prothom Doabot palehi. It is called vrihi in the Vedic text. So rice or naam to bahut important. Rice to ami hoday khao, Vedic or naam to janibo lagibo. Vrihi. Eto note down korele rice of ki boli koisile vrihi. And its remains recovered from Hastinapur belong to the 8th century BC. So besi nai likhibole era dutai likhibolege ase hekita note down kori jabo. Use of rice is recommended in rituals, but that of wheat only rarely. ঠিক আছে? Rituals of rice to khub use hoy. Eti apnala enko ritual dekhise niki? Dora gole je saul sitiai je enko ritual dekhise ne? Eibur ritual he agor dinor parai choli aise aru. Sobe dekhise. Hey, ritual blood is wheat to nisitiai nohoy saule sitiai. Various kinds of lentils are also produced by the later Vedic period. Dalo bahut dhornor hisisile. The later Vedic period saw the rise of diverse arts and crafts. Etia apnaloge muk kok why diverse arts and crafts kyo korise, kyo parise koribole. Kyo enake art ko parise, craft ko parise. Tenoko life for class 10 nasile enake koi nidibo ako. Abundant resources, iron. Tenoko surplus asile, surplus, yes, surplus tenoko utpadan ko parisile. Aru tenoko one time free pai mili hekini free time out art or craft kobo parisile. Leisure time asile. Leisure is a luxury. Free time to bahut dangor luxury hoy. We hear of smiths and smelters who had certainly to do something with iron working from around about 1000 BC. So a smith asile, smelters asile. Numerous copper tools of pre-1000 BC. Smith house smelters, luha kam kora manhu bilag nohoy jano. Numerous copper tools of pre-1000 BC period found in western Uttar Pradesh and Bihar might suggest the existence of coppersmiths in both Vedic and non-Vedic societies. So coppersmith to Vedic society to thakibo, non-Vedic to thakibo definitely. Non-Vedic apni kobo pare je iron smith na thakibo pare, blacksmith na thakibo pare. The Vedic people may have used copper mines of Khetri in Rajasthan. Etu kiman bar dise. In any case, copper was one of the first metals to be used by Vedic people. Vedic people copper to first use korisile. Copper objects have been found in painted greyware sites. They were used mainly for war, hunting, and also for ornaments. Ornaments or karneo use korisile. Weaving, tatbuatu, was confined to women but was practiced on a wide scale. Weaving, manhe huta kati nijo kapur boi loisile. Leather work, pottery, carpenter's work made great progress. Carpenter bahut ahi gol. The later Vedic period were acquainted with 4 types of pottery. Sarita pottery teonke janisile. Ji choose kore aru black and red asile agor pora. Black slipped ware bile eta ase. Painted grey ware asile aru red ware ase. Red ware to ekdom ronga. Black and red apnalai jane. Painted grey ware jane. Black slipped ware to jane ni kunobai. Black slipped ware to ki hoy?
আৰু most popular to কি হয় হেতু জানি লওক red ware to most popular হয় এটা এটা ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু যদিও PGW আছিলে so red ware to সবত কি বেছি পপুলাৰ আছিলে painted gray ware to মান বেছি নাছিলে black slip ware কোনো নাজানে ন black slip to এনেকুৱা হয় suppose এই pot এটা কালাৰ জুবাই দিলে ঠিক আছে পুৰা কালাৰ জুবাই দিলে তাৰপিছত লাঠি এডাল দি যদি এনেকে কাটি দিয়ে ঠিক আছে তাৰপা কালাৰটো গুছি যাব নহয় ভিতৰ কালাৰটো ওলাই আহিব তো এইটো হ'ব স্লিপড ওয়্যাৰ ক্লিয়াৰ হ'ল নে স্লিপড ওয়্যাৰটো কি পেইন্ট দি পুৰা জুবাই দিব তাৰপা লাঠি এডাল দি এনেকে ডিজাইন এনেকে কৰি দিব এইটো ব্ল্যাক স্লিপড ওয়্যাৰ হৈ যাব ঠিক আছে আপোনালোকে এটো দেখিছে কি জানি তো ব্ল্যাক স্লিপ ওয়্যাৰটো নতুন ধৰণৰ এটা ওয়্যাৰ আপোনালোকে দেখিলে লেটাৰ ভেদিক টাইমছত আৰু ৰেড ওয়্যাৰটো মোষ্ট পপুলাৰ আছিল তো হেতু আপোনালোকে নোট কৰি লব red ware most popular the last type of pottery was the most popular with them and has been found almost all over western Uttar Pradesh আজি এটা কথা হৈ যাব পাৰে কিন্তু আজি ব্যাটারি লো হল আৰু আজি বটৰটো বেয়া কাৰণে হেতু বন্ধও হৈ যাব লাগি আছে তো মই এটা কাম কৰিব লাগিব মই তেতিয়া বেলেগত শিফট কৰিব লাগিব let's hope current to ahi jay the last type of pottery most popular hoy gol however the most distinctive pottery of the period is known as painted gray ware eto apnalok pura clear hoy gol so most popular or most distinctive ebar likhilok most popular hoise red ware or most distinctive hoise PGW ঠিক আছে It consisted of bowls and dishes which were used either for rituals or for eating or both. So bowls asile, dishes asile, ebor sob asile, but by upper orders. Painted gray ware to kune use korisile? Upper orders se use korisile painted gray ware to. ঠিক আছে distinctive pottery asile painted gray ware aru upper classes bilake use korisile ঠিক আছে এটো আৰু এটা বস্তু নোট কৰি ললে painted gray ware to upper class use কৰিছিল upper orders নতুন বস্তু এটা পালে glass hoards আৰু bangles মানে হল খাৰু glass or খাৰু পাইছিলে found in the PGW layers may have been used as prestige objects by a few persons. On the whole, both Vedic texts and excavations indicate the cultivation of specialized crafts. Specialized crafts যেনেকৈ আপোনালোকে দেখিলে গ্লাছ ৱৰ্ক খাৰু বনাইছে এনেকুৱা ধৰণৰ নতুন নতুন কথাবোৰ আহিছে jewelers who are also mentioned in later Vedic texts and they possibly cater to the needs of the richer sections of the society. So richer sections se jewelers or hohai lochile jewelers opara bonaisile bostu bila karo etiao kotha to ekei hoy ase iman hazar bochor pisotu etia eto he digdar hol etia eto change koi lobo lagibo hunkale মাজরে কাট খাই যাব নহলে
মোক 1 মিনিট দিয়কচোন দেই মই sorry for the interruption এতিয়া I hope current অকণি থাকিব সবে শুনি আছে দেখি আছে নে বাৰু Yes thank you so much আমি jewel workers কথা জানিলো agriculture and various crafts enabled the later Vedic period to lead a settled life. So agriculture loa karne settled life hobo parile. Excavations and explorations give us some idea about the settlements in later Vedic times. Widespread painted greyware sites are found not only in western Uttar Pradesh and Delhi, which was Kuru Panchal area, but also in the adjoining parts of Punjab and Haryana, which was Madra area. So a Punjab Haryana area to Madra area hoy ami janu ebar note down korilok Madra area kuntu ase Punjab Haryana area to Kuru Panchal to western Uttar Pradesh aru Delhi hetu ami janilo Hastinapur ase aru those of Rajasthan which was Matsya area Rajasthan to ki area asle Matsya eta tribe hobo to Madra eta tribe hoy Matsya eta tribe hoy Kuru Panchalu tribe hoy. So tribeor namot territory bur asile. Territory bur tribeor namot asile which is a relic of Rigvedic age. Pisot apnalage Kausambi ba Kaushala eblak paboge. Jiblak territory nam hoy. Madra area Punjab Haryana, Matsya area Rajasthan. এবোৰ এতিয়া মনত ৰৈ গল এক্সামত দেখিলেও আপোনালোক মনত পৰি যাব আৰু এবাৰটো ৰিভাইজ কৰিলে ডেফিনেটলি মনত পৰি যাব বিকজ আপোনালোক কনসেপ্টটো হৈ গল কোনটো কোনটো এৰিয়াত কি কি থাকিব পাৰে আমি পিকচাৰখনে এবাৰ চাই দিও নহলে এইটো এটো Matsya area এটো Rajasthan টাইপ দেখাইছে Rajasthan আৰু এটো এৰিয়া তা Madra area Punjab Haryana Madra আৰু Matsya Although we can count nearly 500 sites mostly belonging to Upper Gangetic Basin, only a few sites such as Hastinapur, Atranji Khera, or No have been excavated. So, बहुत easy हो गल अपने लोग करने. जदियो 500 site मनोट रखिबले दरकार নাই, এই কিটা site Hastinapur to मनोटे ৰৈ গল, আৰু এটা Atranji Khera আৰু No, এই তিনটা मनोट ৰাখিলে হৈ গল আৰু. ফুটিব এনেকে, এইকিটা কি PGW sites Ochre color pottery এনেকে হুদি দিব তো আপোনালোকে PGW কলে হৈ গল বা লেটাৰ ভেদিক কলে হৈ যাব Hastinapur Atranji Khera আৰু No তো thank god অকল 500টা সাইটৰ ভিতৰত 3টা সাইটে এক্সকাভেট কৰা হৈছে এইকিটা এবাৰ লিখি লওক Hastinapur Atranji Khera আৰু No have been excavated since the thickness of the material remains of the habitation ranges from 1 meter to 3 meters. It seems that these settlements lasted from 1 to 3 centuries. So 1 or 3 centuries lage a settlements kita asile. Mostly these were entirely new settlements without having any immediate predecessors. So ebilak new settlements asile ebilak jagat agote manu nasile. Thik ase. People lived in mud brick houses or wattle and daub houses. Wattle and daub houses ki asile? Ikora aru ikorat lep dia houses to wattle and daub. Erected on wooden poles. Kathor ghor asile. Although the structures are poor, ovens and cereals, rice, recovered from the sites show that painted greyware people who seem to be same as later Vedic period were agricultural and led a settled life. But since they cultivated with the wooden plowshare, the peasants
could not produce enough for feeding those who were engaged in other occupations. So wooden plowshare karne তেওঁলোকে অকল নিজৰ কাৰণে খেতি কৰিব পাৰিছিল নিজে জীয়াই থাকিব পৰাকে খেতি কৰিব পাৰিছিল কিন্তু তেওঁলোকে big cities support কৰিব পৰা নাছিল big cities support কৰিব নাছিল hence peasants could not contribute much to the rise of towns he karne ami iman cities aru towns ami nedekhu later Vedic period so technology was not that much wooden plowshare di kheti kori himan তেওঁলোকে surplus produce কৰিব পৰা নাছিল ঠিক আছে surplus produce নকৰিলে definitely towns নহব কাৰণ কি towns হ'ব হলে trade হ'ব লাগিব ঠিক আছে although the term nagar is used in later Vedic texts we can trace only the faint beginnings of towns towards the end of later Vedic period Hastinapur and Kaushambi kot asile near Allahabad so Kaushambi near Allahabad etu likhibo lagibo apnaloke can be regarded as primitive towns belonging to the end of the Vedic period so Harappa bilake kenukwa cities korisile tenukwa cities amar Vedic people hote koibe pora nai Kaushambi kot ase near Allahabad etu hudi dibo can be regarded as primitive towns belonging to the end of the Vedic period they may be called proto-urban sites hobo pare the Vedic texts also refer to the seas and sea voyages this suggests some kind of commerce which may have been stimulated by the use of new arts and crafts so etia notun dhoroner arts and crafts jibu ulaisile hebilak ki korise hebilak okoman trade koribo parise commerce koribo parise ar seas voyage kotha later Vedic textot ase etia mur proshno to hoise early Vedic textot asile niki sea voyages kotha yes or no Rig Vedic age of sea voyage kotha asile ne nai no big no sobe nai boli koise yes তেওঁলোকৰ কাৰণে সমুদ্ৰটো কি আছিল হেৰিটোৱে সমুদ্ৰ আছিল ডাঙৰ লেক এটা হলে সমুদ্ৰ বুলি কৈ দিছিল সমুদ্ৰ collection of water আছিল on the whole the later Vedic phase registered a great advance in the material life of the people the pastoral and semi nomadic forms of living were relegated to the background agriculture became the primary source of livelihood ami economy pohi asu nohoy economy to ki hol agriculture to economy hoy gol main commerce ityadi hoisile karon ki notun dhoroner arts and crafts kyo kobo parile karon ki teoloke hunting gathering karone hoday jabo na lage goru sorabole hoday jabo na lage to jetia agriculture korile tetia at least bharalot nije khabo porake at least dhan chaul ase hekane kisuman art and craft teoloke koribo parise kintu imanu teolokor kheti to advance howa nai je teoloke cities banai pelabo ঠিক আছে এই কিটাই কনসেপ্টস আপোনালোকে লৈ যাব লাগে agriculture became the primary source of livelihood and life became settled and sedentary agote nomadic life asile semi nomadic pastoral tar agot ekebare nomadic life asile hunting gathering ot tar pisot semi nomadic tar pisot sedentary ba settled life holge supplemented by diverse arts and crafts of the Vedic people now settled down permanently in the upper Gangetic plains the peasants living in the plains produce enough to maintain themselves nijoke maintain koribole thik thak asile they could also spare a marginal part of their produce for the support of princes and priests kintu cities teoloke support koribo noarisile teoloke jodi hude apnaloke goi mili
কেনেকে আপোনালোকে কেনেকুৱা আপোনালোকক কৈছে যেনে তেনে টানি টুনি চলি আছো বুলি ক'ব আৰু ঠিক আছে তেওঁলোকে বৰ বেছি সাৰপ্লাস প্ৰডিউস কৰিব পৰা নাই একদম পুৰা মজা হৈছে এনেকে ক'ব পৰা নাই যেনে তেনে চলি আছো আৰু ৰজাকো দিবলগীয়া হয় তেনেকুৱা কথা ক্লিয়াৰ হৈ গল ইকোনমিটো কেনেকুৱা আছিলে এটাই পইণ্ট ইকোনমি এগ্ৰিকালচাৰ সেইকাৰণে আমি ইমানখিনি পঢ়িবলগীয়া হ'ল মাজে মাজে অকমান আটলান্জি খেৰা নো আৰু হাসনাপুৰো জানিবলগীয়া হ'ল ঠিক আছে PGW বস্তুবিলাক ধনী মানুহে ইউজ কৰিছিলে দুখীয়া মানুহে ইউজ কৰিছিলে কোনে ইউজ কৰিছিলে আপাৰ অৰ্ডাৰ মানুহবিলাকে ইউজ কৰিছিলে ভেৰি গুড ইন লেটাৰ ভেদিক টাইমছ বহুত ডাঙৰ কথা পলিটিক্যাল অৰ্গানাইজেচনে চাইছো এতিয়া আপোনালোকে পুৰা চকু খুলি দিব লাগিব আৰু এতিয়া আপোনালোকে লিখিবলৈ আহি গৈছে আৰু ইন লেটাৰ ভেদিক টাইমছ পপুলাৰ এছেম্বলিজ মানুহ আছিলে না এছেম্বলিজ বিলাকত লষ্ট ইন ইম্পৰ্টেন্স পপুলাৰ এছেম্বলিজ বোৰ লষ্ট ইন ইম্পৰ্টেন্স যেনেকে ডেমক্ৰেসি আছিলে আগতে ডেমক্ৰেসিটো নাইকিয়া হৈ যায় যেনে গদি মিডিয়া হৈ যায় ন এটা ডেমক্ৰেসি ডিক্লাইন হৈ যায় ডেমক্ৰেসি আপ ডাউন হৈ থাকে মাজে সময় সদায় হৈ আছে তেনেকে পপুলাৰ এছেম্বলিজ লষ্ট ইম্পৰ্টেন্স royal power increased at their cost আজিকালি মিডিয়ায় কথাই প্ৰশ্ন সুধিব নোৱাৰে কাৰণ কি royal power increased at their cost তো royal power increase মানে বাকিবোৰ মানুহৰ মুখ বন্ধ হৈ গল আৰু ঠিক আছে the vidhata completely disappeared আৰু এই বিধাতাত কোনে পাৰ্টিসিপেট কৰিব পাৰিছিলে মনত আছে নে women so women are decline হৈ গৈছে so vidhata completely disappeared women are teneke position to low হৈ গৈছে later vedic period the sabha and samiti continued to hold the ground but their character changed sabha samiti character change হৈ গল They came to be dominated by princes and rich nobles. Princes আৰু rich nobles বিলাকে dominate কৰিব ধৰিলে সভা আৰু সমিতি আগতে সব মানুহে বহি পিনে নিৰ্ণয় লৈছিলে এতিয়া important prince আৰু rich nobles বিলাকে তেওঁলোকে যি কয় এই তেনেকে তেওঁলোকে চলায় যেনেকে আদানি আম্বানি চলাই আছে এতিয়া তেনেকুৱা ধৰণৰ হৈ আছে কথাটো Women were no longer permitted to sit on the sabha and it was now dominated by nobles and brahmanas. The formation of wider kingdoms made king more powerful. এতিয়া ডাঙৰ কিংডম হৈ গল নহয় কুৰু কিংডমখন কিমান ডাঙৰ হৈ গল কুৰু প্লাস পাঞ্চাল প্লাস পুৰু তো বহুতখিনি হৈ গল পুৰু প্লাস ভাৰতা প্লাস পাঞ্চাল বহুত ডাঙৰ কিংডম হৈ গল আৰু ডাঙৰ কিংডম হোৱাৰ কাৰণে কি হল কিং became more powerful আগতে কিং হিমান পাৱাৰফুল নাছিলে tribal authority tended to become territorial এইবিলাক গোটেইবোৰ ইম্পৰ্টেন্ট so difference between rig vedic and later vedic আপোনালোকৰ এটা সিম্পল প্ৰশ্ন আহি যাব পাৰে তেতিয়া এইখিনি কথাই লিখিব লাগিব tribal authority to become territorial হৈ গল tribal authority to princes ruled over tribes but their dominant tribes became identical with territories এতিয়া tribes বোৰ গৈ পিনে territory হৈ গলগে which might be inhabited by tribes other than their own অকল নিজৰ tribe নহয় নিজৰ tribeৰ বাহিৰে বাকি tribeও থাকিব ধৰিলেগে so territory became important আগতে এটা tribeৰ এজন chief আছিলে এতিয়া এটা ডাঙৰ territory তাত কেইবাটাও tribe আছে তাৰ পিছত এজন ৰজা তাৰ ওপৰত ঠিক আছে so এনেকে differentiate হৈ গল আগতে এনেকৈ সৰু সৰু ট্ৰাইবছৰ ৰজা আছিলে এতিয়া ডাঙৰ কেইবাটাও ট্ৰাইব একেলগে থকা ৰজা হৈ গল
এই কথাখিনি ক্লিয়াৰ হল নে yes no In the beginning each area was named after the tribe which settled there first but eventually the tribal name to Gusi became the current territorial name Jeneke at first Panchala was the name of a people Panchal then it became the name of a region Panchal pisole eta regioner naam hoi golge The term Rashtra, which indicates territory, first appears in this period. So Rashtra, eti ami Rashtra to nation boli kau. So Rashtra to first time ahise territory indicate korise. Rashtra mane nijor land to. So first etu period ahise. The king's influence was strengthened by rituals. আৰু কিঙে এনেকুৱা ধৰণৰ ৰিচুৱেলছ কৰিছিলে যিবোৰ ৰিচুৱেলছৰ পৰা তেওঁৰ প্ৰতাপ আৰু বাঢ়ি গৈছিলে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হি পাৰফৰ্ম দি ৰাজস্বীয় sacrifice ৰাজস্বীয় যজ্ঞ বুলি কয় অসমীয়াত ৰাজস্বীয় যজ্ঞ which was supposed to confer supreme power on him supreme power দি দিছিলে ৰাজস্বীয় যজ্ঞ কৰাৰ পিছত number 1 এটা হৈ গল আকৌ এটা নাম শুনিছে he performed Ashwamedha which meant unquestioned control over an area in which the royal horse ran uninterrupted so raja mane royal horse to eri disile jot royal horse to goisile aru tat teonoko territory to নিৰ্ধাৰিত হৈ গৈছিলে আৰু কোনোবাই যদি অপোজ কৰিছিলে তেতিয়া war হৈছিলে হেজনৰ লগত जी অপোজ কৰিছিলে ৰয়েল হৰ্সটোক অশ্বমেধ আপোনালোকে হয়তো সবে জানে he also performed the Vajpaya or chariot race Vajpaya or chariot race কি আছিল in which the royal chariot was made to win the race against his kinsmen royal chariot to নিজৰ যিবিলাক প্ৰজা আছিল প্ৰজাৰ লগত ৰয়েল চেৰিটৰ ৰেস লগাই দিছিলে কেনকুৱা ধৰণৰ কথা আছিল এটো ঘোঁৰা লগত কোনে ৰেস লগাব পাৰিব all this ritual impressed the people with the increasing power and prestige of the king so ৰজাটোৱে কি কব বিচাৰিছে এইবিলাক কৈ মেলি যে সা তহতি মোৰ তলৰ মানুহ হয় তহতি মোৰ ভাই নহয় তহতি মোৰ তলৰ মানুহ হয় আৰু তহতি মোক সৰ বুলি মাতিবই লাগিব So tenugwa kotha. So enukwa dhৰণৰ elaborate rituals bilakere teo hierarchy to porle uthi goisile. Vajpayee or surname to yat origin hoy ne nohoy hetu kobo nwari. Hobo pare or nobo pare. Kintu rituals bilakor kyo kore no ei rituals bilake impress korbole pate. He karone you see you know Ambani hotam manu bilage 3 lakh rupees or ki kore heri die biya nimontroni card die so ebilako eta political significance ase যে you are not equal to us you are always there to obey us so ami manu bilage ki koru ami teneke hetu formula to ami heneke henukwa big fat wedding koribole sai thaku So এই বিলাকৰ পলিটিক্যাল সিগনিফিকেন্স আছে ৰাজস্বীয় অশ্বমেধা আৰু বাজপেয় এই বিলাকে ট্ৰাইবেলৰ পৰা গৈ পিনে হায়াৰাৰ্কিক্যাল বনাই দিছে ঠিক আছে তো ট্ৰাইবেলত যেনেকে ব্ৰাদাৰহুড টু হে ব্ৰাদাৰহুড টু নেকে হৈ গৈছে এতিয়া এইকেইটা নাম এবাৰ লিখি লওক কাৰণ কি এইকেইটা নাম মনত ৰাখিলে আপোনালোকে আনসাৰ লিখিব পাৰিব পলিটিক্যাল অৰ্গানাইজেচনৰ বিষয়ে লিখিব পাৰিব বাকি কনসেপ্টটো সদায় থাকি যাব Just এই নাম কিটা আপোনালোকে নোট ডাউন কৰিলে হৈ গল এই নাম কিটা লগত আপোনালোকৰ কাহিনীটো মনত পৰিয়ে যাব খালি ৰিভাইজ কৰিব লাগিব লগতে ৰাজস্বীয় অশ্বমেধা আৰু বাজপেয় আৰু এইবিলাকে impress the people with increasing power and prestige of the king আগৰ একে জেগাৰে হলেও they are different হেকানে এতিয়াও দেখিছে যে এনে নরমালি এখন গাইড গলেও হ'ব কিন্তু 3খন 4খন গাড়ী কনভয় লৈ যাব ন
So এইবিলাকে দেখায় যে you have to obey us. I'm different. ঠিক আছে? During this period, collection of taxes, tax ahi gol. Asol bostuto ahi gol aru. Collection of taxes and tributes seems to have become common. So first time tax ahise likhibo lagibo. Etia apnalogor tax to diute apnalogor ekdom obhyast aru. Good citizen are tax dise. Kintu ei tax or kotha apnalage ketao hudha nai chupchap mone mone ase. Tax or paisa loi goise kinu korise because hey rojar feeling to etiao di thake. But etia democracy ahi gol hetu janabo nibisare. But hey rojar how to paile ashwamedha yagya koribo teno kotha. The collection of taxes and tributes seems to have become common. They were probably deposited with an officer. As an officer who knew kora hol teor naam hol sangrihitri. Ji hongroh kore. Sangrihitri. Important. Karon ki apnaloke officer hobole goi ase aru Vedic age officer jonor naam janibo lagibo. Some of you will become IRS officers ba amar Assam government or superintendent of taxes. The epics tell us at the time of big sacrifices, large-scale distributions were made by princes. So large-scale distributions kore at the time of big sacrifices, and all sections of people were fed sumptuously. Jenegete election agot soboke paisa diye distribution kore tenuko aru. In the discharge of his duties, the king was assisted by the priest, the commander, the chief queen, and few other high functionaries. Commander mane senani, Rojar Henani. At the lower level of administration the administration was possibly carried on by village assemblies. So lower level of village assemblies amar India asile. So you can say the lower level of there was some sort of democracy. Panchayat 5 jon মানুহ বহি পিনে বা গুটে মানুহবোৰ একেলগে বহি গছৰ তলত নিৰ্ণয় লব নহয় পঞ্চায়তত গৈ পিনে সো ভিলেজ এসেম্বলিজ বোৰ চলি গৈছিলে কিন্তু ওপৰত গুটে ৰজাই দখল কৰি ললে পাৱাৰটো one person. So village assemblies আপোনালোকে পাই গৈ থাকিব village assemblies to চলিয়ে গৈ থাকিব ঠিক আছে which may have been controlled by chiefs and of the dominant tribes. The chiefs of the dominant tribes. So sobor chief bilak tar nogoisile sobor manu dominant bilak tribes asile hebilak manhe bichar korisile. Jibilak dominated tribes teoloko manu nogoisile. These assemblies were also entrusted with the trial of local cases. Local cases of bas bichar korisile. But even in later Vedic times, the king did not possess a standing army. Even in later Vedic times. Moi apo proshno repeat kori disu why. Later Vedic times to standing army nai. Why? Kyo nai? Tax to less. Sangarhitri usor iman paisa nasile less tax. So tax to ahibo surplus or prahe. Basic utpadon korile hai basic ko paribo নহয় জানো very good sobor concept book clear hoy goise tribal units were mustered in times of war and according to one ritual for success in war the king had to eat along with his people from the same plate tribal hokole same plate ot khai hone are hetu rojar kitia monot pore waror homoyot তাৰ আগত হি মানে একদম ৰাজসূয়া কৰি অশ্বমেধ কৰি কবই নোৱাৰে গপত গংগাটো হৈ থাকে কিন্তু যেতিয়া ওৱাৰ হল তেতিয়া ভগৱানলৈ মনত পৰিব টাইপছ আৰু
আপোনালোকৰ যেনেকে এক্সামৰ আগত মনত পৰে তেনেকে ৰজাৰো মনত পৰে সেম প্লেটত খাব লাগে বুলি ডিউৰিং ৱাৰ ইলেকশন টাইমৰ নিচিনা যেটা ইলেকশন টাইমত কৰোনা নাইকিয়া হৈ যায় ঠিক তেনেদৰে ঠিক আছে সো মডাৰ্ন ডে পলিটিক্স আপোনালোকে বুজিবলে একো বুজিব নালাগে হিষ্ট্ৰী পঢ়িলে আপুনি গম পাব মানুহবিলাকে কেনেকে বিহেভ কৰে social organization এখিনি হৈ গল পলিটিক্স ক্লিয়াৰ সংগ্ৰহিত্ৰী অকল এটা মনত ৰাখিবলৈ সংগ্ৰহিত্ৰী নামটো দেখিলে মনত পৰি যাব আৰু ৰিভাইজটো কৰিবলৈ আশা কৰিছে বাৰু The later Vedic society came to be divided into 4 varnas. এতিয়া 4 varnas divide hobo. Brahmana, Rajanya, Kshatriya buliu koi, Vaishya aru Shudra. ঠিক আছে? Vaishyabur ekdam common people hoy. Teoloke kheti koribo aru pisole goi trade koriboge. ঠিক আছে? Common people ji kore he Vaishya koribo Brahmana or Kshatriya or Shudra. Shudra will serve the all other 3 varnas. The growing cult of sacrifices enormously added to the power of the Brahmanas. So sacrifice jetia kori goisile boli bidhan tetia Brahmanas bilako power bahi gol. In the beginning the Brahmanas were only one of the 16 classes of priest. So Brahmana enoko Brahmana nisna aru 16 type of classes of priest asile 16 ta class or bhitorot Brahmanas bur uporle uthile sobotke beshi but they gradually overshadowed other priestly groups baki 15 ta priestly total 16 ta asile nohoy baki kita priestly groups down koi dile আর Brahmanas ekdom topot ahi gol emerged as the most important class they conducted rituals and sacrifices for their clients and for themselves and also officiated at the festivals associated with agricultural operations so ebu conduct korisile they prayed for the success of their patron in war and in return the king pledged not to do any harm to them so prayer to bahut important asile religion played a central role so prayer to bhul hole teoloke bhabisile je warot ami hari jam he uncertainty dhir asile হয়নে so warot jikibo hole bhalke prayer to koribo lagibo bhalke rituals bu follow koribo lagibo ঠিক আছে Sometimes the Brahmanas came into conflict with the Rajanyas. Keteba Brahmanas aru Kshatriyas mazat kajia hoy gosile who represented the warrior nobles for positions of supremacy. Kun dangor etuk loi kajia kon hoy gosile. But when the 2 upper orders had to deal with the lower orders, they made up their differences. Etu nijor karone jani thokor. So eto hodai janibo je upper classes bilak hodai united hoi thake aru lower orders bilak keok hodai domon koribole teolke united hoi thake because they are few in number also kejon mane dominate the many a few kejonor majot keteba fight hobo pare kintu teoloke hodai ekelage thake eto okol Indian history bili nohoy apnaloke jetia European history pohibo tatu e upper class bilake hodai eta class maintain kori thake jate ei jiblak manu ase eoloke ei kom manukhini কি হয় ন কম মানুহখিনি মাইন্ডতে তেওঁলোকে ভাবে যে তেওঁলোক আমি কিটা পৰাস্ত কৰিব ন দে আৰ সুপিৰিয়ৰ আৰু হে মাইন্ডত ভাবার কাৰণে তেওঁলোকে কিটাও বিদ্ৰোহ নকৰে কিটাবে বেছি অত্যাচাৰ কৰিলে you will see revolutions like the French Revolution বা Russian Revolution it was बहुत rare in history but most of the time the nobility the upper classes are able to suppress them you know যেনেকে কেজনমান ব্ৰিটিছ আহি পিনে আমাক ভাষণ কৰি আছে আমি মানিও আছিলো
ঠিক তেনেদৰে আৰু because of lack of unity among the common masses will fight যিহৰ কাৰণে ফাইট হ'ব ফাইট কৰিব আৰু ঠিক আছে from the end of the later Vedic period it began to be emphasized that the two should cooperate to rule over the rest of the society দেখিছেনে they are so awakened আৰু awakened মানুহে সদায় united হৈ থাকে নিজৰ মাজত ফাইট নকৰে so সেইকাৰণে মই কৈ থাকো collaborate you are going to rule আৰু rulers সকলে সদায় collaborate কৰিবলৈ জানে team work কৰিব জানে বাকি মানুহবিলাকে মই নেদেখাও মই বনোৱা নোটছটো এনেকৈ কৰি থাকে the Vaishyas constituted the common people and they were assigned the producing functions such as agriculture cattle breeding এইবিলাক Vaishyas বিলাকে কৰিছিলে some of them also worked as artisans towards the end of the Vedic period they began to engage in trade end of the Vedic period episode Vaishya bilake trade or engage কৰিব ললে otherwise cattle breeding agriculture এইবিলাক কৰি থাকিলে so এই upper class bilake proverbs বনাই দিয়ে আৰু তেওঁলোকে মাইন্ড টু কন্ট্ৰোল কৰে যে কয় যে পলিটিক্স ইজ এই পলিটিক্স বহুত গেলা এনেকে কব নিজে পলিটিক্সৰ গুটে মলাইটো খাই থাকিব কিন্তু কব পলিটিক্সটো বেয়া এন্ড আপোনালোকে হয়তো হৰুপা হিনি আহিছে পলিটিক্সটো বেয়া বুলি ৰাইট কিন্তু পলিটিশিয়ানৰ লৰা কিটাই পলিটিশিয়ানৰ যিবিলাক আছে হে সকলে নিজৰ লৰা চলি কেলে পলিটিক্সত সোমায় যদি মান বেয়া তেওঁলোকক ভাল অফিচাৰ্স বনাব লাগিছিল ন এইবোৰ কথা আপোনালোকৰ মাজলে পঠাই দিছে আৰু আপোনালোকে এইবিলাক আপোনালোকৰ মা দেউতা হতৰ পৰা সোশ্যালাইজ হৈ শিকিছে কাৰণ কি আপোনালোকে যদি ভাবি যায় যে পলিটিক্সত সোমাম হৰুৰে পৰা তেতিয়া তেওঁলোকৰ অৱস্থা বেয়া হৈ যাব হেতু কাৰণে হে আইডিয়া লেভেলত আপোনালোকক ডমিনেট কৰি থৈছে এন্ড ইউ ডু নট নো ইভেন দ্যাট আপোনালোকে সিভিল সাৰ্ভিসৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব কিন্তু এমএলএ উঠিবলে আপোনালোকে 25 ইয়াৰ্ছৰ পাৰ হলেও আপোনালোকে কেতিয়াও নুঠেগে গৈ পিনে কিয় নহয় বিকজ গেলা বেয়া বুলি কব কিন্তু you will become officers হেতু হ'ব পাৰে কিন্তু হিতু কেতিয়াও নহব ঠিক আছে এই কথাবোৰ আপোনালোকে ক্ৰিটিক্যালি চাবলে এটা পাৰিব কাৰণ কি you are studying history কেনেকে টুপি পিন্ধাই আছে দেখিছে এই আপাৰ ক্লাसेस বিলাক একেলগ হৈ আছে সদায় আৰু লোৱাৰ ক্লাसेसৰ মাজত বিভিন্ন ট্ৰাইব বুলি ইটো হিতু ট্ৰাইবৰ লগত কাজিয়া লগাইছে ট্ৰাইব যদি ইউনাইট হৈ গৈছে ৰিলিজিয়ন লৈ কাজিয়া লগাইছে আৰু বিভিন্ন ওয়েজ উপায় লৈ পিনে ডিভাইডেড কৰি ৰাখিছে যাতে কোনো কালে কেতিয়াও এক হৈ পিনে যাতে মাত মাতিব নোৱাৰে আৰু ইনফ্যাক্ট পলিটিক্স তো বেয়া বুলিয়ে কৈ থৈ দিছে নো কথা মেন্টাল লেভেলত you have been suppressed ঠিক আছে the process of subjugation of the mass of tribesmen to the position of tribute payers was long and protracted etu বিচাৰি উলিয়াবলে it is a technique bu বিচাৰি উলিয়াবলে বহুত টাইম লাগিলে একদম ট্ৰিবিউট পেয়াৰ কৰি দিলে আৰু ট্ৰিবিউট টু যে পে কৰিছে তাপা কি হল হেতু নহদে প্ৰশ্ন কৰিব আহিছে বুলি কৈ কাটিহে পেলাব ও টাইম লাগিলে কিন্তু লাষ্টত মানুহবিলাকক ট্ৰাইবেল একে সমান মানুহবিলাককে তলত কৰি পেলালে আৰু কিছুমান মানুহ বহুত বেছি ধনী হৈ গল কিছুমান মানুহ আৰু বেছি তললে গুছি গল আগতে সব মানুহ সমান আছিলে egalitarian আছিলে we have several rituals prescribed for making the refractory people Vish or Vaishya submissive to the prince or rajanya ঠিক আছে submissive কৰি দিলে all the three higher varnas shared one common feature they were entitled to upanayan or investiture upanayan ceremony আপোনালোকে হয়তো দেখিছে upanayan or investiture with the sacred thread according to Vedic mantras the fourth varna was deprived of the sacred thread ceremony shudras bilakok sacred thread পিন্ধিবলৈ দিয়া নগৈছিলে কিন্তু ক্ষত্ৰিয় হক ব্ৰাহ্মণ হক বা বৈশ্য হক তেওঁলোকে sacred thread পিন্ধিছিলে এই বস্তুটো নোট কৰিবলগীয়া so you have to note this
Upanayan or investiture kune kune korisile 3 higher varnas. Aru 4th varna was deprived of sacred ceremony. And with this began the imposition of disabilities of the Shudras. আৰু এই Shudras বিলাককটো একেলগে বহিবও নিদিব, একেলগে খাবও নিদিব, তেওঁলোকক আৰু বেছি তললে পেলাই দিব। Hey, tribal or egalitarian, আমি সবে একে ভাই ভাই পৰা লৈ পিনে এতিয়া বহুত বেছি hierarchical আহি গল আৰু বহুত বেছি তললে বেশ্যা বিলাকটো তললে পেলালে আৰু বেশ্যাস বিলাকৰ তলতো কিছুমান মানুহ পেলাই দিলে। So hey ব্যৱস্থাটো social formation ব্যৱস্থাটো আপোনালোকে Rigvedic times নেদেখে, later Vedic times বা দেখিব আৰু আজিলৈকে হেতু দেখি থাকিব। হে মানুহ বিলাকে হে বস্তুটোৰ পৰা ওলাবই নোৱাৰে even now। যেটা আমি modern age আছো বুলি কওঁ আৰু কিছুমানে কয় আমি post modern age আছো, but still then আমি এইবিলাক বস্তু আমাৰ মূৰৰ পৰা ওলাবই পৰা নাই। Because হেবোৰ কাৰ কাৰণে হৈ আছে, politicians বিলাকৰ কাৰণে এইবোৰ বহুত ভাল হৈ আছে। So they are preserving this divisions that they can play and make us fools. The prince who represented the Rajanya order tried to assert his power over all 3 other varnas. Power mane ki hoy? Power mane hoy ki teo jiti bicharise hetu korabo poratoke power hoy. Right? Power is the ability to make someone do something. Ta ichha hok onichha hok কাম to কৰিবই লাগিব, হেতু power. According to the Atriya Brahmana, লাগিলে হে tax pay কৰাটো এটা tax pay কৰিবলৈ force কৰিব পৰা power হয় আৰু আমি tax pay কৰাটো ভাল বুলিও ভাবিছো। Tax pay কৰাটো definitely ভাল, কিন্তু tax টো ভাল জায়গাত গৈছে নে নাই হেতু খবৰ লোৱাটো আমাৰ দায়িত্ব হয়, যেনেকৈ tax pay কৰাৰ দায়িত্ব হয়। কিন্তু হিতু কাম কৰিলে আপোনাক বেয়া বুলি ক'ব, এন্টি নেশনাল হয় তই এনেকৈ ক'ব। যদি আপনি খুদে যে এটো পয়সাটো কি কৰিলি, you become an anti-national। তেনেকুৱা হৈ যায় কথাবোৰ। According to the Aitareya Brahmana, in relation to the prince, the Brahmana is described as a seeker of livelihood and an acceptor of gifts, but removable at will. Aitareya Brahmana etu kotha koise যে in relation to the prince, the Brahmana is described as a seeker of livelihood and an acceptor of gifts, but removable at will, remove কৰিব পৰা যায়। হেতু কথা মন কৰিব, তাৰ মানে ক্ষত্ৰিয় সবতকৈ ওপৰত স্থান দিছে। A Vaishya is called tribute paying, meant for being beaten and to be oppressed at will। তেওঁক মাৰিব পাৰিব আৰু যেতিয়া মন যায় তেতিয়া অপ্ৰেছ কৰিব পাৰিব। কাক কৰিব পাৰিব? বৈশ্যাক। আৰু ব্ৰাহ্মণক তেনেকে মাৰপিটৰ কথা কোৱা নাই, seeker of livelihood বুলি কৈছে আৰু acceptor of gifts আৰু removable at will। বৈশ্যাক কি কৈছে? tribute pay কৰিব লাগিব, beaten আৰু অপ্ৰেছ কৰিব পাৰিব যেতিয়া মৰ্জি, কোনো প্ৰবলেম নাই। ঠিক আছে? The worst is yet to come. The worst কোন হয়? Reserved কৰি থৈছে শূদ্ৰৰ কাৰণে। He is called the servant of another, to be made to work at will by another and to be beaten at will. মন গলে মাৰিলে হৈ গল, মন গলে কাম কৰিব দিব লাগিব, যি কাম কৰিব লাগে হেতু কামে কৰিব লাগিব আৰু হেতু আৰু beaten at will। তো এইটো কিমান মানুহৰ মাজত কিমান ডিফাৰেন্স আহি গৈছে আপুনি চাওক in the later Vedic age। আৰু এইবোৰ লিখিত হৈছে, এনেকুৱা নহয় যে কোৱা কথা এইবিলাক। It's written in which Brahmana? এই কথাখিনি কোনটো ব্ৰাহ্মণত লিখা আছে এনেকে সুধি দিব পাৰে। এই গোটেই কথাখিনি কলে which Brahmanat এই কথাখিনি পোৱা গৈছে এনেকে সুধিব পাৰে। Aitareya Brahmana, so you must note this। ঠিক আছে? But generally, the later Vedic texts draw a line of demarcation between the 3 higher orders on one hand and the Shudras on the other। কিমান stratification হৈ গৈছে আৰু
There were nevertheless several public rituals connected with the coronation of the king, in which the Shudras participated, presumably as members of the original tribe. So members of the original tribe hisabe coronation ceremony ahisil aru ei election time. Certain sections of artisans such as rathakar or chariot maker enjoyed a high status. So jibilake chariots bonaisile na teoluke okoman high status eta paisile aru entitled to the sacred thread ceremony. Eto eta proshno hudibo pare je shudra sokolor bhitorot kune high status paisile aru sacred thread ceremony koribo parisile. To asile rathakar hokole, chariot makers hokole. Therefore, even in later Vedic times, Varna distinctions had not advanced very far. Later Vedic period Varna distinction himan besi joa nai boli koise. Karon ki etutko besi beya jabole ase mane hetu kotha koise aru. Writer jone R.S. Sharma. Yatko beya jabole ase, untouchables ahibo ase. সেইকাৰণে কৈছে ইমান বেছি যোৱা নাই ইয়াতকো আৰু শো বাকি আছে বুলি কৈছে আৰু ক্লিয়াৰ হল এখিনিলৈকে কেনেকে সোশ্যাল স্ট্ৰাটিফিকেশন আহিলে in the family we notice the increasing power of the father power to increase হৈ গল who could even disinherit his son. In princely families, the right of primogeniture was getting stronger. Right of primogeniture mane jane ne kunubai right of primogeniture? Right of primogeniture hoise sobotke eldest son to a raj hingakhon pabo. Hetu hoise right of primogeniture. Kintu ei kotha tu dekhise ne ei kotha tu praye কাজিয়াৰ কাৰণ হৈ যায় right of primogeniture আৰু অশোকাই কৈছে যে অশোকাই 99 brothers মাৰি পেলাইছে তাৰ elder brothers যাতে উঠিব পাৰে তেনেকে কৌৰৱ পাণ্ডৱৰ মাজতো right of primogeniture লগত ক্লাছ আছে তেনেকে ৰামৰ কোন আছিল ভাৰতক ৰজা পাতিব বিচাৰিছিলে so right of primogeniture to the rule asile but it was followed in his মানে কি বুলি কয় breach then কি বুলি কয় হেতু rather followed in his breach উলংঘাই কৈছিল মানুহ বিলাকে male ancestors came to be worshipped women were generally given a lower position women position to low hobo arambho kori gol from later Vedic period onwards. Although some women theologians took part in philosophic discussions and some queens participated in coronation rituals, ordinarily women were thought to be inferior and subordinate to men. Women were thought to be inferior or subordinate to men, aru shudras bilakor logot equal status asile womenor. Women and shudras had same social status. The institution of Gotra appeared in later Vedic times. Gotra ki hoy? Gotra to etia apnaloke hunibo. Literally, it means cow pen. Gotra. Or the place where cattle belonging to whole clan are kept. So Guwahati type bili kobo pare aru. But in course of time, it signified a descent from a common ancestor. Eketa gutra buli koy nohoy Asomiyat. Etui. Eketa gutra mane common ancestor. People began to practice gotra exogamy. Nijor gutra biya napate. No marriage could take place between persons belonging to the same gotra or having the same ancestor. ঠিক আছে? এইখিনি লাগে সবৰ ক্লিয়াৰ হৈ আছে yes okay
Next, ashramas, or the 4 stages of life, were not well established in the Vedic times. It was well established one asile kintu arambho hoyto hoy goisile. In the post Vedic text we hear of 4 ashrams. Ki ase? Brahmacharya or student. Jetia manhe পঢ়িব brahmacharya. Grihastha, jane grihastha jibon boli koy noy biya pata pisot ba householder. তাৰপিছত vanprasth বা partial retirement, ঠিক আছে। তাৰপিছত sannyas or complete retirement from the world. তেনেকুৱা 4টা আশ্ৰম আছিলে। 4টা আশ্ৰম কি কি আছিলে? ব্ৰহ্মচাৰ্য, গ্ৰহস্থ্য, বানপ্ৰস্থ আৰু sannyas বা samyas. But only 3 are mentioned in the later Vedic texts. The last or the 4th stage had not been well established in the later Vedic times. ঠিক আছে, তো 4টা আশ্ৰমৰ কথা আপোনালোকক হয়তো সুধিব পাৰে, APSC টো সুধি দিব। So gods, rituals and philosophy, এটো আমি চাই লওঁ অকমান। In the later Vedic period, the upper doab developed to be the cradle of Aryan culture under Brahmanical influence. The whole of the Vedic literature seems to have been compiled in this area in the land of Kuru Panchals. Eto ami janilu. The cult of sacrifice was the cornerstone. A sacrifice kothatoi cornerstone of this culture and was accompanied by numerous rituals aru formula. Both khini rituals, formula ebilak জড়িত হৈ গল। Two outstanding Rigvedic gods, নামটো আপুনি জানে, Indra আৰু Agni, lost their former importance. So Indra আৰু Agni importance নাইকিয়া হৈ গল। On the other hand, কোন ওপৰলৈ উঠিলে? Prajapati, the creator, came to occupy the supreme position in the later Vedic pantheon. Bahut important. Prajapati আৰু এটা নাম কি হয়? ব্ৰহ্মা যি গোটেইখন সৃষ্টি কৰিছে, সৃষ্টিকৰ্তা ব্ৰহ্মা, প্ৰজাপতি। Main important হৈ গল later Vedic timesত। Some of the other minor gods of Rigvedic period also came to the forefront. যেনেকৈ ৰুদ্ৰ এতিয়া কাৰ নাম হয়? শিৱা হয়নে? God of animals, Pashupati, became important in later Vedic times. Aru Vishnu came to be conceived as preserver and protector of the people. Palon Korta Vishnu is a Palon Korta. Prajapati, creator, who now led a settled life instead of a semi-nomadic life as they did in Rigvedic times. Etia to settled life manu bilake lobo dhorile. In addition, some symbolic objects began to be worshipped. কিছুমান symbolic objects worship কৰিব ধৰিলে। We notice signs of idolatry, murti puja in later Vedic times. Murti puja agote kitiao dekha nasile, agote yogya korisile, manhe prayers korisile, offerings korisile, hoyne? Etia apnaloke murtiu dekhibo, murti puja kora dekhibo in later Vedic times. As society became divided into social classes such as Brahmanas, Rajanas, Vaishyas, Shudras, some of the social orders came to have their own deities. So sobor nijor deities mane dev devata, ishto devata hobo dhorile. Pushan, who was supposed to look after cattle, came to be regarded as the god of the Shudras.
So cattle look after kora jijon devata asile Pushan came to be regarded as god of Shudras is an important point. Note kori lobo etu. Baki upor kintu Prajapati ityadi tu note korile ki jani. God of Shudras kun asile Pushan. Aru teo ki koisile looked after cattle. Although in the age of Rig Veda, cattle rearing was the primary occupation of the Aryans. So Shudras Aryans hoy aru according to our last class ami discussion of cattle rearing to main occupation asile. People worship gods for the same material reasons. Porikha pass korai dibole. In this period as they did in earlier times. However, the mode of worship changed considerably. Mode of worship will change whole. Another important fact. Prayers continued to be recited, but they ceased to be the dominant mode of placating the gods. Bhagavan ba dev devotak santusto korat prayers to choli thakile kintu prayers to himan dominant mode nohol. Sacrifices became far more important, and they assume both public and domestic character. Public sacrifices involved the king and the whole of the community, which was still in many cases identical with the tribe. Private sacrifices কেনেকুৱা হয় যেনেকৈ APSC পাস কৰাই দিয়ক মই পাৰ এজুৰ দিম আৰু ন সো কেনেকুৱা হ'ব এটো বা ছাগলী এটা দিম বুলি এনেকৈ আগ কৰি থয় ন Private sacrifices were performed by individuals in their houses because in this period Vedic people led a sedentary life. নহয় জানো আপোনালে কোনবা আগ কৰি থৈছে নি তেনেকে হা কুকুৰা দিবা দিম বুলি settle life and maintain well established households. So একাৰণে private কে sacrifice কৰিব পাৰিলে Individuals offered oblations, Naidia. Is it কষ্ট কৰক আই যাব ক্লিয়াৰ হ'ব Individuals এনে prayer কৰিলে ভাল prayer কৰক কিন্তু sacrifice নকৰিব Individuals offered oblations to Agni and each one of these took the form of a ritual or sacrifice. So তেনেকুৱা Sacrifices involve killing of animals on a large scale. Etu bahut important. Etu pray Buddhism or Jainism ahile. Ei je Brahmanism or jikhini demerits asile. Ei demerits khini karne Buddhism Jainism became very popular. Ketia. Etu 600 BC pisote 500 BC. Brahmanism decline hoy gol because of this iman sacrifices korabol hole aru people are main wealth tetiao cattle asile so cattle bujita lobo dhorile large scale killing of cattle hol tetia jetia Buddhism Jainism e kole je non violence koribo lage jibo hotya mahapap boli kole tetia you will see change in religious practices killing of animals on large scale especially the destruction of cattle wealth to destruction kori disile because of religion মানে এতিয়া ৰিলিজিয়নৰ কাৰণে মব লিঞ্চিং হৈ গৈছে ন মানুহৰ জীৱনটো সবতকে বেছি প্ৰেচিয়াস হয় তেনেকুৱা the guest was known as Gogna one who was fed on cattle আৰু আলহী আহিলে আলহী ভগৱান হয় তো আলহী আহিলে গৰু কাটিবই লাগিব Gogna so এজন স্পেশাল আলহী আহিলে তেওঁ Gogna বুলি ক'ব one who was fed on cattle. Brahmanas were only one of the 16 type of priests. The priests who officiated at sacrifices were rewarded generously and given dakshinas or gifts.
Sacrifices were accompanied by formulae which had to be carefully pronounced. Bhalke pronounce koribo lagibo. By the sacrificer. The sacrificer was known as Yajaman, the performer of Yajna, mane Jagya, Jajaman or Yagya, and much of his success depended on the magical power of words uttered in the sacrifices. Some rituals performed by the Vedic Aryans are common to the Indo-European peoples, but many rituals seem to have developed on the Indian soil. Bahut rituals bur develop hoise Indian soils. So I think ami aji AR lake ami discussion to rakhimaru. Yajaman or Yagna etu apnaloge dekhile monot pori jabo. Etu hodibo pare what was the work of a Yajaman, the performer of sacrificer aru kiba kibi extra add kori dibo pare tetia to dekhile recall korile hoi gol aru. So ei jiblak rituals asile Vedic Aryans bile perform kora Indo-European people manbasane Indo-European people bilakor logot common asile kintu kisuman Indian soil ote develop hoisile. Eikhile clear hol hokolore monot thakibone bostu bilak concepts bilak I mean to say. Yes, a differences bu apnaloke bhalke jodi likhi loise ekhine revise korile sufficient hoi jabo. To thik ase ajile imane kaile ako log pam. Thank you everyone. Etia ami after class